Yog hais tias tig tau ces kuv yuav muab tig coj mus rau hnub uas tsis tau ntsib koj. Yog hais tias pib tau dua tshiab ces tej zaum kuv yuav muab pib coj mus rau hnub uas wb sib ntsib ntawd es tsis txhob pib nrog koj. Ntshe hnub no kuv lub siab twb tsis muaj li no. Wb txoj kev sib hlub hnub uas wb pib, kuv no yeej ti thiab tsis nyiam koj li os. Tab sis vim koj no tuaj dag dag, koj ua txhua txhua yam kom kuv hlub koj. Kuv tau hais rau koj hais tias kuv yog ib tug neeg uas tsis zoo nkauj thiab tsis txawj hais lus, los koj nim hais rau kuv hais tias txawm kuv yuav zoo li cas los koj tsis xyeej. Koj ua cuag li nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv ib leeg xwb thiaj li yog tus uas koj nyiam. Txawm hais tias txoj kev yuav deb thiab yuav dav rau wb npaum li cas, los koj tuaj tsis nco qab yuav khuv xim koj lub sij hawm. Muaj ntau zaus nws lig lig, los koj nim hais rau kuv hais tias tsis ua li cas. Tsuas yog koj tau pom kuv xwb ces yeej zoo koj lub siab lawm. Lub sij hawm no ua rau kuv zoo siab tshaj plaws, thiab kuv muaj txoj kev kaj siab, vim kuv paub tau hais tias tej zaum koj yuav hlub kuv tiag. Muaj ntau ntau zaus uas koj tuaj txog ntawm peb, lub ntuj nws tsaus, lub hli twb tawm, lub sij hawm dhau mus lig tshaj plaws lawm. Tab sis kuv haj tseem ua nrog koj nyob txog ntua teb tag hmo, ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tau cem wb, los koj hais rau kuv hais tias kom txhob txhawj txhob ntshai, txawm zoo li cas los koj yuav tiv thaiv kuv, thiab koj yuav hlub kuv ib leeg xwb. Ua rau kuv tsis nco qab txog tej laus lawv cov lus cem, tsis nco qab ntshai lawv cov lus hais. Thiab koj thiab kuv, wb nim ua mloog lawv cem ntuj teb tag hmo, los wb twb tsis nco qab txhawj. Wb txoj kev ntshaw uas wb xav cia, kuv no yeej tsis tau xav hais tias yuav muaj hnub no. Vim koj txhua txhua lo lus uas koj hais rau kuv, kuv muab xav lawm cuag li nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tej zaum koj ib leeg xwb thiaj li yuav yog tus txiv neej uas hlub tau kuv thiab ua zoo rau kuv. Tab sis lub sij hawm dhau los ntau xyoo thiab nws dhau los ntev heev lawm, ua rau koj paub tau hais tias kuv hlub koj ib leeg, kuv yuav tso tsis tau koj. Hnub no kuv mam li paub txog hais tias nyob rau hauv koj lub siab twb tsis tau hlub kuv tiag li os. Los txog hnub no kuv mam li ua zoo saib thiab ua zoo nrhiav, ua li cas koj twb muaj dua ib tug tshiab, koj pom luag zoo thiab koj pom luag muaj nqis tshaj kuv lawm. Kuv ces tsuas yog ib tug neeg uas koj twb tsis hlub thiab twb tsis tshua txog lawm. Koj twb tsis nco qab txhawj txog kuv ib qho me me. Wb txoj kev hlub tsis muaj nqis rau koj lawm os. Txhua yam no twb yog vim koj muaj dua tus tshiab lawm. Nws muaj qee lub sij hawm koj ua rau kuv mob siab thiab koj ua rau kuv tu siab. Kuv tau hais qhia rau koj hais tias mob kuv siab, tab sis koj lo lus uas koj hais rau kuv tsuas yog koj hais tias ua li cas kuv yuav siab phem ua luaj, siab me ua luaj. Ntuj os tus neeg kuv hlub, kuv qhia rau koj paub mog hais tias yog kuv phem npaum li koj hais ko lawm, ces hnub no kuv mam li xub yog tus mob, kuv mam li ua txhua txhua yam khaws rau hauv kuv lub siab. Yog luag tus ntawd nws zoo npaum li koj hais, ces kuv mam li zam kev koj mus hlub nrog luag mog. Yog hais tias koj mus hlub luag es luag hlub hlub koj, ces tej zaum koj yuav tsis nco txog kuv lawm os mog. Tab sis yog muaj ib hnub twg luag tsis hlub koj, ces ntshe hnub ntawd koj yuav quaj kua muag tsis los. Tab sis kuv qhia rau koj paub mog, yog hais tias luag tsis hlub koj, luag ua rau koj mob siab, ces koj tsis txhob los lawm, kuv yuav tsis nyob tos koj lawm os mog. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus uas haj tseem muaj lub sij hawm coj los nrog kuv mloog thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Zaj lus tu siab los yog hais tias txoj kev hlub tu siab ntawm no kuj yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab xeev Loos Phaj Npas. Nws kuj sau tau tuaj yam li tu siab kawg nkaus li thiab nws txoj kev hlub los yeej raug txim txom mob siab kawg nkaus. Tab sis kuv tus Ua Seev Suab los kuj ho thov nej tsoom phooj ywg uas tau hnov lawm, thov nej ho thov zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab. Txawm hais tias kuv hais tau tsis zoo thiab ho yuam kev no los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Thaum kawg no kuv Maiv Xeem kuj xav muaj lus thov nej tsoom phooj ywg uas tau hnov lawm, thov nej pab pais kom like los yog kom tiv tam rau kuv tshooj YouTube muaj npe tias Maiv Xeem Suab Paj Huam. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej tus uas txhawb siab los mus tas li.